Croeso i berfformiad Nadolig disgyblion blwyddyn 6 Ysgol Gymraeg Dewi Sant. I perfformiad Nadolig ola nhw yma yn yr ysgol, ac mi oedden ni wedi gobeithio y byddech chi yn gallu bod yma gyda ni, ond yn anffodus dyw hynna ddim yn bosib eto eleni. Ond dyn ni wedi trio creu rhyw berfformiad i rannu â chi yn rhithiol. Mae'r plant wedi mwynhau yn fawr ymarfer a dyn ni yn gobeithio bod nhw wedi elw o'r profiad. Ga i ddiolch yn fawr iawn i chi gyd am bob cefnogaeth dros y blynydde ag eleni, a dymuno Nadolig llawen i chi ag i'ch teuluoedd. Diolch. I'd like to present Year 6's Christmas performance at Ysgol Gymraeg Dewi Sant. Obviously, their last Christmas performance here at the school, and we were really hoping that you could be here with us to be a live audience, but unfortunately that hasn't been possible again this year. But we have tried to put something together to share with you virtually, and I think the pupils have really enjoyed practicing and rehearsing for their performance, and I hope that you can enjoy that with them from your homes. I would like to really thank you very much for all of the support that you've given the school over the last years and also this year, and I'd like to wish you all a very happy Christmas. Thank you. Croeso i Nisau blwyddyn 6, Ysgol Gymraeg Dewi Sant. Wrth edrych yn ôl ar y flwyddyn sydd wedi mynd heibio, gallwn fod yn ddiolchgar bod Duw yn cadw yn cynnal. Mae'r ysgol wedi bod yn brysur dros y chwilyd ar ôl gwylio'r haf. Mae'n bwysig i bwyllo yna a chofio yn nghanol holl brysurdeb. Mae amser dathlu dyfodiol bod Baban Iesu yn dod. Gweddïon, o Dad, diolch i ti ddod â ni at ei gilydd heddiw. Diolch am y cyfle hwn i gofio hanes gennyr Arglwydd Iesu. Ei bod wedi clywed y stori hwn nifer o weithiau o blaen, gwna ni yw glywed o newydd a chael syni gan faint o gariad sydd gen y tuag ato. Amen. A neges yr oed yn dod i o'ch
Beth yw ystyr y Nadolig I chi? Gwyliau, gwaith caled, bwyd, anregion. Dim arian yn y banc, gwario cymaint ar bobl a phethau. Coleg yn golygu nifer o wahanol bethau I pobl wahanol. Mae'n siŵr eich bod I gyd wedi clywed am Cadbury's a Nestle a'r ffatri siocled enwog o nofel Roald Dahl, Charlie and the Chocolate Factory. Ond tybed a glywsoch chi am hanes yw gwneithuri'r losin o Indiana yn yr Unol Daleithiau. Roedd yn ddyn digon bodlon fel arfer, yn adnabyddus yn ei bentref a phawb yn mwynhau ymweld â'i siop losin. Ond wrth iddi nesau at y Nadolig, roedd yr hen ŵr yn dechrau cael llon bol. Bydd pobl yn mynd dros ben llestri, prynu a phrynu, bwyta a bwyta, yn cwyno am y tywydd ac am y gwyliau prysur. Byddai plant bach yn dod i'w siop ac yn mynnu llon poced o losin, ac yn sgrechian os na cant ei ffordd. Gwyddai'r holl pobl hyn am hanes y Nadolig, ond yn canol ei prysurdeb, roedd yn bell o fod y flaenoriaeth. Penderfynodd wneud rhywbeth am y beth. Penderfynodd wneud greu losin ein bwyta adeg y Nadolig. Una fyddai'n atgoffa ei gymyseriad o hanes Iesu yn wedi gwneud. Roedd yr Iddewon yn aros yn eiddgar am y Meseia roedd ei proffwydi wedi sôn amdano ganrif yr yment. Gofynnwyd sawl tro gan bobl, pwy fydda'r plentyn yma, a sut gall plentyn bach fod yn dywysog, yn dad, yn dduw ac yn arwr. Mae'n swnio fel baban arbennig iawn. 700 mlynedd yn ddiweddarach yn fôn yn dirangel Gabriel gan Dduw I roi neges arbennig I ferch o'r enw Mai oedd yn byw yn Nazareth. Mae Duw wedi ddangos fawr at ti, mae'r arbed gyda thi. Ond gwnaeth yr angel I Mair deimlo'n ddryslyd iawn. Doedd hi ddim yn deall o gwbl beth yr oedd yn mynd trwy ei fydd. Felly dyma'r angel yn dweud o fi. Paid bod ofn Mair, mae Duw wedi dewis dim yn dysgu dyn fawr. Roedd ti'n mynd I fod yn feichiog, a byddi ti'n cael mawr. Iesu ydy'r un I rwy ti roi iddo. Bydd yn ddyn pwysig iawn a bydd yn cael ei alw'n ffabr Duw gyda chaf. Bydd yr arglwydd Duw yn ei osod I eistedd ar orsedd y brin yn Dafydd, a bydd yn teyrnasu dros bobl Jacob Amber. Bydd ei deyrnasiad byth yn dod I ben. Ond beth am Joseph, roedd ei wedi dyweddio am Mair, doedd e ddim yn disgwyl clywed ei bod hi'n disgwyl babi. Bydd e'n meddwl yn dywel fach am ganslor briodas, roedd ei feddwl yn tai yn ddryslyd.
Fab Dafydd, paid â phoeni am fynd am ar i fod yn rai. I ti mae'r ysbryd glam wedi wneud i ddiddichuol. Gen fydd hi'n ei gael, roedd ti i roi'r enw Iesu iddo. A mae fe fydd yn achub ein bobl o'i bechod. Pan oedd Mair yn fi'n cael y babi, roedd rhaid iddo deithio i Bethlehem i cael ei cofrestru. Ond roedd y dref yn brysur ofnadwy ac felly yr unig le oedd ar gael i aros oedd stabl llwm tu ôl i letlod yn llawn. Nid Iesu, a gosodd Mair mewn presel, wedi ei lepio mewn cadachau. Hwna welwyd yn wylio, yn y gwair yn ein gwan, a dwylo. Mair ei hun amdano, un bach llwm uwch a llwm. Eiddodd wrth ei ddesg, mwyn dechrau dylunio, pa siap ddylai lotion fod? Seren? Preseb? Neu calon? Aeth ati i Feibl a darllen. Yn ardal Bethlehem yn Rhuglen lle drwy'r nos yn yr awyr agorad yn gofalu am ei defaid. Ond sydyn dyma nhw'n cael dyn o angalion yr agwedd, roedd ysblander yr arglwydd fel golau llagar eu cwmpas nhw. Roedd yn wedi dychryn am ei bywydau, ond dyma'r angen yn dweud wrthyn nhw. Peidiwch bod ofn, mae gen i newyddion da i chi. Newyddion fydd yn gwneud pobl ym mhob man yn llawen iawn. Mae'r achubwr wedi cael ei eni yn Bethlehem. Ie, y Meseia, yr arglwydd. Dyma sut byddwch chi'n ei nabod o. Dewch o hyd i babi bach wedi ei lepio mewn cadachau ac yn gofiod na cafu fwyd ar ei beiriau. Honiad am y goruchaf i ddiw, ac ar y ddeiad tangnefedd i ddynion y wyllus dan. Seren,
Dewch gyda'r flwyddyn i Bethlehem a weld beth mae arglwydd wedi ei dweud wrtho sydd wedi digwydd. Roedd bob tro yn mwynhau darllen am fugeiliaid. Roeddent yn rhan mor bwysig o stori'r geni. Wrth gwrs meddyliadau gyneithurwyr losin, byddai losin siap fo'n fugail yn berffaith. Byddai'n atgoffa pawb sy'n ei fwyta o'r bugeiliaid a chofio hefyd fod Iesu wedi galw ei hun yn fugail da. Dechnogwch y syndod ar diog am melynau'r bugeiliaid. Roedd Duw wedi ei dewis i fod yn rhan o'i gynllun arbennig yn y dolyg cyntaf honno. Beth oedd ei ymateb? Felly, i ffwrdd â nhw, a dyma nhw'n dod o hyd i Mair a Joseph a babi bach yn gorfod mewn camp bwyd anifeiliaid. Ar ôl i weld, dyma'r bugeiliaid yn mynd ati i ddweud wrth pawb beth roeddent newydd glywed. Roedd pawb wedi rhyfeddu ar yr hyn roedd y bugeiliaid yn ei ddweud, ond roedd Mair yn cofio pob man y lyn ac yn meddwl yn aml am y pobl oedd cael ei ddweud am ei phlanten. Aeth y bugeiliaid yn olyg gwaith gan gamol am ôl i Duw, am popeth roedden nhw ei weld a'i glywed. Roedd yn union fel roedd yr angel wedi ei ddweud. Dyma ddymuniad y gyneithurwyr losin i bawb gamol am ôl i Duw, a sôn wrth eraill am ei baba yn Iesu. Gobeithiai y byddai'r losin siop ffon fugail yn atgoffa pobl i wneud hynny. Rydym wedi clywed yn barod fod Mair a Joseph a'r bugeiliaid wedi gandau fyw, hyd yn oed pan oedd y gyfarwyddiadau i'w gweld yn rhyfeddion. Pwy yw rhaid sy'n dod i ddinas ar y bryn y ngolau Sir y Glaiw ar ei camelod gwyn? Dyma'r hanes y gwrdoeth ac ymateb brenin Herod i'w newyddion. Cafodd Iesu ei eni yn Bethlehem, Judea, yn y cyfnod pan oedd Herod yn brenin. Ar ôl hynny, daeth y gwrdoeth i wledydd y dwyran i gwrdd i Jerusalem i ofyn. Le mae dyn sydd newydd cael ei eni yn brenin yr Iddewon. Gwelon ni ei seren yn codi yn y dwyrain, a rydym ni yma'n cael ei teigred iddo. Pan glywodd y brenin Herod yn roedd wedi cynhyrfu fa, roedd cynnwrf yn Jerusalem hefyd. Felly, galwodd Herod y prif offeriaid ar arbenigryw y gyfraith Iddewog i'w gyfarfod. Gofynodd iddyn nhw. Ble mae Messiau fod i gael ei eni? Y Bethlehem Judea medden nhw. Dyna ysgrifennodd y proffwyd Bethlehem yn i'r Jwda. Nid yw bentref difos yn Jwda wyt ti, achos ohonynt ti, daw un i'r dinasu. Un fydd yn fugail i arwain am bobl Israel. Ar ôl cael gwybod hyn, dyma Herod yn galw gwrdoedd i gyfarfod prifat. Cafodd wybod ganddyn nhw pryd yn union oedd y seren wedi ymangos yn Mount Rydol. Ewch i Bethlehem i chwilio am y plentyn. Yna, gadewch mi wybod pan dewch i ddod iddo, mwyn i ni mynd i gael talu teimlad iddo hefyd. Brenin mawr,
wrth ei bodd. Pan ddaethon nhw I mewn i'r stafell, dyna lle roedd y plentyn gyda'i mair, a dyna nhw'n disgyn ar ei gliniau o'i flaen a'i addoli. Dyna nhw'n agor eu paciau a roi ymredion byrffawd iddo, a'r ddys ymyr. Byddai'r dim nhw mewn reidrwydd I peidio mynd nôl at teror, felly dyma'r gŵr doedd yn teithio yn ôl hyd ffordd gwahanol. Ar ôl penderfynu ar y siap lotion, y lliw oedd y cam nesaf. Roedd am i'r lliw atgoffa'r cwsmeriaid o natur Iesu, ond hefyd am bwysigrwydd ei farwolaeth. Wedi'r cwbl, dechrau stori Iesu yw'r Nadolig. Penderfynu ar y siap lotion, y lliw oedd y cam nesaf. Pa liwiau gallai atgoffa bobl o byrdeb Iesu ar ffordd I bu farw yn ei lle ar y groes? Gan ei fod bellach, mae pobl wedi bod yn bwyta'r lotion arbennig hwn o gwmpas Nadolig. Yn anffodus, doedd dim llawer o ymwybodol â'i pwrpas a'i neges. Gadewch I ni ddefnyddio'r lotion syml hon I rannu neges y Nadolig ag eraill. Mae neges y Nadolig yn un arbennig, llawn gobaith a llyweniaeth. Penderfynodd Duw anfon ei fab I fyw yn y byd hwn. Roedd dim rhaid iddo, ond roedd yn caru ni gymaint a wisio wneud. Cofiwch, mae dechrau stori yw hanes y clywon ni amdano heddiw. Mae llwybr y presef yn arweinydd syth i'r groes a marwolaeth Iesu. Byddedrwch ar y lotion bach hwn, cawn ein hatgoffa o hyn oll. Diolch yn fawr am ymuno â ni heddiw. Gobeithio y cawsoch gyfle I oedi am ymfurio ar hanes geni ac mwynhau clywed y canu'r ar adrodd. Nadolig llawen I chi gyd. Thank you.